a novice level Latin reading, find more resources for extensions at comprehensibleantiquity.com. Pictura est felis. Felis significat cat. Pictura est hortus. Hortus significat garden. Pictura est anates. Anates significant ducks. Felis, cui natare non placet est. Felis prope hortum currit. Subito felis anates aspicit. Felis consilium non capit, sed ille ad anates currit. Anates ex fele currunt, illi ad aquam currunt, in aqua saliunt aut volant. Felis, qui ad anates currebat, locum tenet. Aqua feli non placet. Felis ad hortum revenire incipit. Anates in aqua natant. Vir felem ad hortum revenire vidit. Vir felem in horto non probat. Primo vir putat felem esse horto periculosum. Subito felis ad aquam anatibus revenit et in aqua salit. Sed anates felem vincunt, ubi ex loco silentio volant. Vir caudam felis spectat, silentio ridit.